Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir pon-iklo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-iktha. Kodedet tingnededet pini chesongpo penap tingnedet Karbi akhei atum ko-anlo kele bonta Karbi akhei atum kachesong abangke nahok le damde si Diphu rongsopi alongsi pajutdet saidelo. Athe Diphu rongsopi along konat mana pen kevang keche kebe atumsi inglong aso aphan aphai nanglittanglo. Jasemet Miya akhei atum aphai nangbatpiktanglo. Diphu rongsopi along kedo Rongbin aklam athengno lapen Rongnihang anung along langdam pulo tangte Miya ahemsi kimthip khangjanglo. Bangso ahavar along inut banghini a-Karbi kedamji aphan phere meme anpinlo. Athe inut banghini vet Karbi kedam ke Miya atum achu ejeng anta klemkle. Lang-iktha labangso video amohor labangso ahavar aphan kachipu lake Gorilal Basti lapen Morabari pu chi-irlo. Bonta bangso ahavar along Miya atum kosonsi nangkechan longloklo? Lapu-an keche kebe aso nangkechan longlok ke Karbi Anglong Autonomous Council atumsi kechokche ma, mate longle ahemphu atumlo? Jongsi langdam pulo tangte bangso ahavar along keche kebe nangkechan aret abangke methang Karbi atum amatsi thedung kechokche do. Athe methang longle lease kipi ahut thangnat kamatha kave pen tangka longlote choklo pu ajok ningkan phokep likep aphan longle anam lease pen kipi bom ajok pini arni anke keche kebe atumsi nangchan munaklo. Jasemet longle ahemphu atum kipitang alongle adim along lease kipi che-endun thu-et asonte dak pen dam-et tahailo. Jongsi lapuson asai klem ponpe bom pulote ansose si Miya akhei atum nangchan bom hilang. Non sitame Miya akhei nangkechan bom ajok non sitame inut a-Miya Karbi akhei aphan nopak pen nangtengkheng haidetlo. Lasi labangso along Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum pen kamatha marsik dun pen sorkar pen nangkele ason keche kebe atum aphan pipondet lapen bepar beha anat ta trading license amokha ingthan-etlo pulote lahai a-Miya atum dak pen che-osi kat-et tahailo. Babu Teron ahem kopi koson pen lone ahem me chopidet. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Rongbong Terang arong amekar Babu Teron ahem kopi koson pen lone 8 PM apor malom ahem arlo me chopilap. Lapen bangso along akhei adat mate palong pen pe ari et cetera sitame me chopi-et ajok ning ke-oi pen Nilip MAC aphan Pabitra Rongpi aphan nerap vektha pusi ning aklong pen choningri pon. Lapen anparta CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nerap vektha pusi alangli pen choningri. Lasi non angton pen alam alangli pen le arju ponlonang. News report, Karbi Anglong TV9 News. Aphrangsi nangli men than tha. Nelimen Babu Teron. Acha, dak arong ke? Rongbong Terang arong. Ke polling lo, dak polling ya? Borsali. Borsali de. Acha, kopi koson pensi ladak me chodet la, laso aputhak nangli asap aputhak ni ma dak. Laso kechodet ke pine lo hem ke karian ave amat, so abang ete suki along candle thoi angma lang hong dam amat chepanep tengne diat bon amat. Laso aphi la suki me chodet ma anke arna papi ri along klip, suki klip bo amat arna ana me cholaplo ma la phenge palong ana cholaplo la hem angsong akisi anta kecho than si thekdun longpin. Ko-an apor along lo? Baji 8. Baji 8. Nangtum hem abang udah? Hem abang udah nelitum ke, hini ta sarpi sabura ta abang ave, ako risomar kethe abang ta abang ave. La hem me cho pine ke basi lapuson pine dum? Avelo la ke si room ke la osomar school kedo uniform angton isi bang phli apharman cholaplo, kitap angton isi, kitap keng-op angton isi cholorlo, avepin la room kedo ason anke. Lang de. Te non nangli social media kehang aputhak nangli than ni ma, pine kipu dun do ma lapuson, itum local MAC do lapuson pine kerap lapuson do ma nang kehang do ma? Oh, ne, nelitum la school ke non ma ke neli ke son abar sai ta avedetlo pu la school uniform pine nangton sita avedetlo pu itum MAC Pabitra Rongpi tame nangrap ason de me par si choningri ding nangtum lo. Si CM sir. CM sir ta lo, nelitum a-CM sir aphan tame nangrap asonte mepar pusi chiningrilo. Amen. Nemen Clement Teron. Dak non me kechodet ke dak neli ik tehem lo. Tebe baji nerkep apor nelitum girja dam-et aphi asopi abang suki along mom me kailo. Anke current avedet ajoine mom kailo. Laso aphi suki me chopidet ma angton, labangso hem arum along abang me chopidetlo. Amat ke kanohok the-olo, osomar uniform pen danglok peri bang pho throk ladak neli osomar do-an aperi dak hebila. Amat ladak arum me chopidet ma non abang ke osomar non chingthang ploplo peri anvel. Lasi nelitum dak kesung thektheklo, nelitum asar Pobitro sitame kerai aphansi chiningridunlo. Lapen ladak hem chikim sita nelitum sitame ephong arum si chepatang. Kam chongdat chot pen neli sitame la nelitum asar Tuliram Ronghang alongsi chongdatdun. Lapen neli tipi sitame bagan akam akaprek bagan along hidun. Lapen ephong arum si chepatang. He jene tene chokimlo, non abang me chopidetlo, kesung thektheklo lasi. Sir atum sitame kerai aphansi chiningrilo. CM sir. CM sir aphan sitame. Vanlo. Pini abirta kelang si ingtonpon-ikoklo, dome thangme.